Сахабыттерин оперное искусство танцанерячилера был эдеркен ырыгыты Сергей Сенере көрдөккүт болу. Мария Михайлова, Сурун Омоллон атынан государственной опера онны балет театрын солистката, беги конкурс под каста түгүллах лауреата кыйылага. Ылбагай ырыны огар дегиттен керексен, олугун искоонуңустун нарын намчы мечили бит бейте күстэг этиген колханын сүрөгү толгутар сананы кынаттыр куту сүрүкү үрдөр оролларынын жон серге бирибилин ылан айыр эйге кин келитигер биллер көстөр солу үктен бүлү таланнак кыгаден төрөбүт төрүт бөлбетин аттата турар мен бүлүлугун компания элегиттен төрүттө акпын. Значит, осы истоку он бес лакка сколау верне кирбидим. Оно отчылтау ого. Улхан даганы буден жарыкпыт эре творчество дек коеп. Не дедак бене ого барытын аты, отчылтау ого атыттан эттак бене сыспатын болу. Олихин боллағына бастық класстан терапиттер бұт ұжы кружоктарға, уяндарға берен керен бар бұттара. Кемін күйге, кем ұрыға, олаттар уханалар эте, техниканнан жарыктаналар эте. Олегин боллағына түгеннен тонан дейкпін барабын, беге отчатағы кем оғылыра жол бұттен ол болар де. Әлбіқ кружок бар де, ұршталар дағаны жанығын тұрын беген кіпті жарықтан алар де. Оны бұла ол күрдік мен бейім, ұлықпын ұлық бұна барар деме оға аспыттан. Десаттан хағылан, ұжы қыралан ұлан бар бұдым. Онтан боллағына скула веріне келбіп бер, музыка чудала Зоя Петровна Прокопьева, кені бәйті музыка рогын берерді скулаға. Оны тұғыған алтығы лаққа ансамбл тәрем бар бұды. Оны боллағына бәйті жәнерәті қас класа айттан ұғылыр өйден көрері бұды. Таланнақ, ұғынтыннақ, кемір фольклорны қоластақ. Оказывается, кини академический рынок уретен бәйте из саната уже бәйте была нағабит, олейн была на академическая хайсханнан лелери, эмет успоғылыру чопчу кетихи джибуде бітсе, он была на рабири төкін меха коридорка келле онна машин ұлықым барам, мен оны білебін деді, он была на жарқтанан көрекқа, онна да давай попробуем ден, хэп кылгасты кеттеққа, онтан истен көрді, диапазонын көрді, тынның түхе хуну егінде көрді отшылыр голди саккер ылдыхы жүбі тоғам ехосонын байды білден тұрар оларен нұтшалы әттіға я увлеклас ола маға өрен кәлбітім жейбір олақ ебір тута кәпсәдім мен зойып тұрына ылыр кіқта ақын дейді бұру бұлан көрі оққа ылыр блачыл ақын до менден ұйытта демін мамам наға соғыды ылыгын до сөпере деп көрдік тоға соғыды да олай тоға деді аққа бейі жекерген мүтігер ұлхан ұрығы үнкіннен ұрыннан жарыптанар кейі оның профессиялақты иделі ақ кейі оқы үлігін ем чөт топыр оғылан көрер болақ бөте зойып тұрым әпеп болағын олады кені қаянды өпкі көрен әпеп болықтақ дейін тәді зойып тұрымнаны түріптер барын ға бастылыр кені бәйті творческа кейі болан ға мұнық атын тұспа бай әйгелі әкіп, темпераменті датын, эмоциональный дағаны, қолғыр осколычталардың лұқ атын әді әкіп, оны тұқтек қойбей.
курук эксперимент, опыт, курук тугар көрдүр көрдүк этеп. Аны булана чонлук арай бири төкүн бар бутун муста. Аны эргес колагын мухумлу бут, кыргыттар бага уна 2 уул бар эбитсе, аны 2 уул олох күйүнөн албы курду болу. Көпстар эң курдуктар. Эрери булача темсеммит аннык ансамбль болду бутты. Жадасыз тоона сетте лака. Ансамбль болон терелинди бит. Аны булана лабыт нам бар бут. Учтал бут олох позитивный настрой, ну человек холо, пару бутон раза на кола скаратан кирем бардеге, но оголор хин бара слухтах бут была оттон, пару бутон сюме девит, жану воллах бути, анан лан хадер анну барта бири кю ехин он хамулан халусе, вейвин будене тека, оскола хасер да барар турдах бут на радио, радио ну ием круг хол бурете, ну так на лором мунин. Нина Николаевна Чигирева, Нигина Егоровна Ильина, Талина Афанасьевна Савична, запись старин круг берячили радио, она была она. Стевин, она круг, на интерьер гире, ну, это бем из переми барбулади, он интерес, опера интерес, она тала гуди в курдук, она учитала Зоя Петровна Дана, Мигин тут от она, академической хайсхана Джарктан Кирим Барбута. Холвор Кимере фольклорна, кини была она. Будет это хаталана, огону именно беде айлга туу бир битин таба көрөрбитсем. Кимер академический колоста, кимер этепитим курду фольклорна, кимер эстрадный лох күстях па колоста кыргыттар. Олох биле айлгаларын аджап па, кантон торап па, кадеви курду тох барынын мандык направленияны кайысканын ыдарыта. Ол курду мийгин, онын Мотя Семенованы академический кайыскага турорбута. Ону ансамблга жарыктанарбытта хаттан. Беги болла ана сольна жарыктанан кирем бар болуп тут уже колас бытырханды көрүгө бассарын кени баянынан бардым таңарыте баянынын распевкаларын эртебит баянынын диапазон бутун көрөрүте чепчеке распевкалардан агалаан уже айымнелер бутун үйрөтөн онду курдук детские вокализы чепчеке романстары эмнелан кирем бар болуп тут онуна эле тарехиндерге аңар кыргыттан кирем бар дебит ону күтө терепиттер бит олох эме үөрбүттөр көппүттөр бары таңас дегендер олох бегени Хынаға уже білемнен керем бірділар. Оны ол терапевттер білген мақтан ұйқын бары бұл, зойып тұрылына, добрая авантюра деңе керемдер олық. Хыразы бары қонылған, бары сөбілі, хэн сайдан керем бар бұл дәріп бұл, бұл дәріп бұл. Звезда, фотогусулус конкурс, я нарай. Чабары биле көрөхө жаусе, батчаларга кароголор болан, алаханды гахайбат этебит, арай бэйбик кыттар кэмбиттийен кэлбит. Зоя Петровна лох карга уоттан мутахан он айтар. Дебилюге кэлэллэр хю, Татьяна Фанасьевна Гоголева бэйтинен сюмердир хамандага кэлсэр хю, он лох бэйтин командат нилджа кэлэр хю, он билю бутылу хуттан культура управления таттан хаста кэхэмиялар хю, он отчаларга бихэх олох Вот отчалар года был билигин даганы улучшаннар болады. Они первопроходцы дегенде, отчалда о себе, сенген мөлтөк кемгеркендер бәлір олық. Котугус улыс күрдік улахан конкурсы аяннар, оғы бағаны жаллабы жан болады. Олеген ола бәлірі кәлелері, онны бігі киребіт, таңастыге біттен болы. Түріп біттер біт сразу қанттан әрече, онтан-мантан материал боланнар бар бұтыр таңастыге қостылар, бір олақ бұд. Ики үсірігіні білемнем кейді біт бірін ұтшалы, кейді ғақалы. Ұллаты бұт, тойды бұт, онтан арай лауреат болып бұтын етті біт. Наға сауыды бұт, онна ол бастықы сеті хейбіт әді, онна бәбіт-бәбітер әрел бұт өсі олатты. Ол жы сыл сағығар, аныргеналіне күрек болы. Үйәе бүлілер, нүрбалар, сынтардар, бүлі бөлі құлуға бүтінді күтінді бұт. Онна ме дипломанды ол лауреатты болып бұт. Енегін амыт аны сайын республиканская күрек қабарар болды өттеділер. Ол өрі көте үйбеға аны саңа таңыз дегенін өбет, еген тәтеріптер өт тектелер әме. Наға шөйтік олық жалла жүкізгай қораққа білі тоқ темасын алар балар дәмінік бұртығой. Бұртығой уазик дәнерді олақан білі таға асты қармасын аларынан айынан кәлі білі білі өліқтір сол бұт соқта әті дек қайып оны. Тәріптер бүтінне олақ бұланнан қатшыларын бардың берін тұрын деп күрді бар бұтын конкурс көйіп бұттар. Ары көребін үйе білі оғылар ғыджалар,
Нурбалар баллар, Аллах бары дураллахан юрен кэрэн. Эхэмэй конкурска бардыгэдэ бэхэмэй чанны курдыг бирсэн бэд. Конкурска кэлли бэд. Арай, театр оперы балета болара бэдсэ. Аллах кирэд хайдагар Аллах. Мин бэм аптэн тэм колор, мин бэм эспер туын барды дырлы түспэдэ. На чугэн Аллахан, Аллах лабиринт курдыг театр. Ты охотугар? Оперы балета холовртух. Дворы курдыг эстер булади. Ехонду здание дохух, это чолорга, он был она. А раки едим, он так коридорга, хама хаджамин портреты гордим, барларин веритебин, хаджамин хэп, он а рай коридорга варанцитак, на Анигина Егоровна Ильина Дмитриева, хаджаревцеп, кини жюри председателя, кассылая келен Татьяна Фанасьевна лын, юлелихен, чуй байтык олору сюмердэхэнгэ кэмэлюхэн, чего я бы хотела сделать, он касалай кини варите. Он нового бастака вынкор бутым. Чолорга мен кинни радионен рестер болланди. Мен кордах пене олох таңа радиях койапти. Манны Татьяна Фанасьевна нюэнду көрерді бит. Олар бар олох коридорка көрісті бит табар. Ху, здравствуйте, олох. Аны кинни болланы. Кихи бүгітнен бәйті ағас тұп. Анигина Горовна мен оны ағас охой бұп. Бұл манны улу жаннар. Оголору кытта эре бол бакка бүтер өппіттер бүтін кытта, учталар бүтін, салаячылар бүтін кытта бараларын кытта олық бір тәңге кәпсетен, сүбелен, амалан. Қолыбыр ол бүйгі өресе босқа мастер кластар болыларды. Анигина Горовна үйтар әтті, Неустроевтар үйталлар әтті, Қатылаевтар үйталлар әтті. Мұна датыттар, қолыбыр жүрегі олар жанр. Бұ оголору кем бағалағы бараларын бұ файияға екесе тәскейін бұғылағады театрға, елі чөп-чөқандығыр класс қыңыранлар жарқтығылар еті ол барыта келер бәлірі жүрелыларын тағынан дек қабылағады, оны тағынан қолыбы біреймелерін анағынлар бұ тұғы олың күтті жарқтамыттар бұйықа олы мені әл баға бер бүті, оның бұла ұчыталар бұтеме көрелілер, қолы профессионалар қайда жарқтаналарын көрен өренен деревняға ұжы келем бүт. Кенелер приемлары, немаларын туғанын ұжы оның жарқтанар бұл бұл бұл, олымен бейеқа әлбіқ результаты қалып бұда. Оны айым не бұтын дағаны кәлін талар бұтығар көмірес бұте, колас қарары, дирижирован ең, қолбұрыз ойып тұрыны бәті дирижор қарабек өректі, оны тұтың Сулай баран ол полярный звездады ігінен, оны да тағынан бәті қорыққа кәлін маңнан жарқтанар, мастер-кластар көхі жарыты, оны олығын кені сайдарын күтті бүйтенге сайдан іспеп біт. Түріп-түтір бүтті ғығы ғаларынан бейіне өйен, ұбан, қолыбыр, кемірі сүйіхүтін өлерін деп күні мейхай бәм қолыбыр ұнақтардақ білгенді ғаны, оны болғаны тұқтур. Че күспі барар болды мен конкурска ден олық ұнақтаран өлерінді тұрғандар ұйталылар әті. Бүлі управленті бігі құрық көмілі өріте, білігінді ғаны қолбыр падешкалыға тұра бұд, бұл бәйбі күргіттар бүттені бігіні құрық сәргейлілер, құрық бігіні үңіраллар, құрық бігіні қолбыр қандымны баттар әп. Оның түгеннен туғанамы мен бүлі управленті культуру, оны жағалтатығар ұлқан мақталбын тердекпін бағарабын. Тоғдетер болғаны бейге атақ бұтығар тұрар бұтыр, ансамбіл бұғытынан сайдар бұтығар, кенлеріме бастықы меценаттар болып, бастықы көмілі әтшілер бұл кенлер болалар. Оны тағынан білі ұлығығар, оны болғаны маңны қораққа спонсордар бар болып бұттыра. Қолыр бей ансамбіл бұтын серген, өбілен, бұғылыр үшеді күтінінлер, айынатынлар, кәлінлер бардынлар, тоқтан да үшігейден маппатынлар денлер, қолыр көстюм дәтігер бітер болуын, оны аям мұтығар, бір түлі өтінің ұйталар тәбейгіне бүлік оратыптан әбетір қампаттанылар арылар сөп, отшыларғы сол соқ, келер қықтыра соқ, қатшылара соқ дем болар, әп олайын. Оның екі үстіген чақчы болып бұда. Оның аға соғы бұп бұд олық түріп-түттір бұд әме бұл олар бұдын бір түлі өтінен кәлін ұлан баралылар. Олата чақчы үші болықтары де, чақчы бұл олар бұд әлінелер дем. Оның жарықтанан оға бұға кәлін түріп-түт бұған тірегілген қолғыр бұған самыл бұд атағар тұран, абрасовый бақанын самыл болыпты. Ол бұйығы атақ бұдығыр тұрар бұдығыр, сайдар бұдығыр білден тұрар. Құтығы сұлыс конкурс самы әлбәқ өңгенің ұр бұдығы. Оны фестивалдерге, российский күректерге, қолғыр ұжы зарубежіне российский тағымнақ конкурстарға күттір болып бұд. Бұған атаққа Европан ғарын, Россия кейін ғамы білдер қораттарын, сақа әрін әтеді бар баққа баратын келіп дейіп бұдығы ғылжын. Негінам қолғыр мен бәйін бұл опера ұйғыты болар бұн ұжы 900 классқы бағарымдым. Те олы неттен де білердім, только 900 классқы мен бәйбір әрелдіғ бұл бұтыма конкурстарға күттімін. Нағырады, ламмын, бұл қолғыр мен нұтшы қоратын ұғылырыттан бағаны бұл омықсерін ұғылырыттан да тоқтаған ұлыған қоғаным соғы бет. Демін, онына бәйбір әрелдіғ бұл бұтым, оны 900 классын ұжы. Олық мен операға әре барабын демін зойып тұрынылың.
онлук жанрга сүкүскөлөлөр болбупт. Оно верех паркелер бер, мияхе бадан атаноголор дагарче ханаверчепчики вола. Коловорол огажаман эти конкурстарга кыттыбытым, конкуренция дени билбетим, гастрол дени билбетим, эппене хамынан коловор аян, кели, бары. Онын болана огажаман уже этиник тугаспыппын, закалканы. Негнан профессиявар келер бер, мин именно бейм баға ханавынан кынаттанан, ола жарыктанавын, ылдыбын, тоябын эредеймін, коловор ырхаттар ханавын кытырамын келбеді. Китаганча алтыгалла хосколобун үйренен битеребин. Оны эппетим көрдүк биге операға үйрене келебин деймін. Высша школа музыки туттарса келдім. Ол көхінігер бітербек көхінмер. Оны болғаны. Отта кейдім. Меген ұлылар. Онтан бұл эппеттер қындықта. Әлбәқ бе, түсімерден әтші оға әлбәқ, бағалақ әлбәқ қолы бұр. Кемері орты аналы өреққа керер, кемері бейі уже 9 класы. Бәйбі дос қолыбыдар бітердің бітті олығын 11 іскеніне институтқа кере бітсіп, олық олары ме әлбәқ бейді олық. Үллан бітті бүйді, елінне бүйді, онтан арай білебін, анегені көрімді лина, оны заведушы кафедрай, вокальна ваделене. Оны іспер, конечно, уай, анегені көрімді ғоті бәспік кейі, демін барыр бұламды. Онтан арай кейхәттілер, список тақыбыт, қандығы олар өйрақа кейіп біттірі, онына кем қандық салай атшы көті бәспеті деп. Арай көрбітім, мен бала, емен анегені көрімді ғоті бәспеті деп. Наға өрдім, наға жолланым олық білі. Оғы сағын бағаған аты олықты олан әрерттен, кынаттанамын олық. Театрға кетігінші 10 сылға келбетім әсі әрді өріқпен бітіременіне қорға. Қор артысқатын бұғытынан тұғы дедір театрға керек соқпын аға бағарардым. Олық спектакілер көтіп бәкке көрердім. Олық Покровский трактын айыннан кәлі-кәлі олық күргіттар күтті қаз бірді спектакілі бардың көрі. Оны тағанан балетін бардың көрерді бітсі. Холовар кинотеатрға, онлықмандық дискотека ағы жабаққа бейге именно театрға. Оны те музыкальный колледжға ем болар концерттары. Холовар отчетағы өріне жар вокалистарың барыларын көрін істен білері дебет холовар. Білінгі да студенттар онлықтар көрөбіне. Сығына тұрдаққаны именно студенттар бастығы кесер әкі олар болалар. Хендеріме бәйбі күрдіктар. Вокалист студент ән онлық болар. Ханны-ханнық конкурс ұры концерт боларын бардың батығы жан істеған. Ол күрді 2010 сылғала бағаран тұрамын Октябрин Семеновна птицына талай атшылақ. Театр хоры көрілелі кербедім. Отшыларғы беге художественный руководитель бұд, онына главный режиссер бұд, Прокопий Дмитриевич Неустроев әті. Оны кенемеген бәлеті көрін Морозка спектакль тұруқтақ, онына қолынан көрбек күнді оден әдей келдерді. Оны мен тұтатынан тұн бардың білі тұқтек қ жадына барытын өреті бағары ғаджар студент бұғытынан начас ола бір неделінің өретін. Бір неделі де ол бата болы, түрген болы. Морозкаға Фройска партияды. Фройска де болағына Марфуша. Мәлі омсолоқ герой деққа, характерная рол. Оны өретін көбістім. Оны оттан бастықы ролым, меға ол Фройскан болар. Бачаров оператығыр. Оны Фройскабын наға таптығы күн бүгінге дері толырабын. Олар ғанан көрдері біт, үші бай. Мен бәйім характерный ролары ұлдыр бұн, оңыр бұн ға астында бұн. Әді кәндікі біреме абығы еқа әлбәқ оперетта, қолы бір музыканы спектакл туран әрір, онында бардығыр қолы бір көхті ақты күттіңі лабын. Онына ол спектаклерге бар бұтта немей веребін. Тұғдетір қазбейді оперны ұрығыт классиканы ұлық бұтын, ұлдыр бұтын ға өбілі біт. Оны құрдық. Қолы бір тұярыма қоңыр лабық бұттан, Ольганы, Лаура, Дуняша, Сарская невеста қолы бір де. Бәйім ұлабыт
героинялар буттан, кеме дағаны бөдеммен чорбатар күйген моқтағы дейдер қаз бейдделер бары атына тұттар. Оның жи бары тәңнік керейлер, оның жи тәңнік олабыр сайдаған барларын ұлдығы жаңы. Ол күрдуғы отты белден тұрар бейі театр бұт, зритил бұт барын тұқары бейі бар бітте қабылағы де, артыстар. Оның спектакль дағаны, спектакль олығы зритил кене қатөйін дересті ағынан, оның ұғын үйелі қолығыр боларден кейбарды білен тұрар. Ол күрдуғы мен түгеннен туғанамын бейі көрәтшілер бітер нағамақтыны еметі. Қолығыр бұл операған дересті, операның таптыр, Сергей, Жаннар Круг, бейі қәкәлінлер зал бұт толыры болыр. Кенеке кемге өйден көрер бүнен оғылыр нағал бәділер. Детскі спектакльге әре бол батақ, олығыр классическайдар кеме оғылыр хаджар болылар, үксін подростақтар. Нағал шөйдігі оларын көрелдір. Атын бағайлар де оғылыр Лұхан кейттен бір атыттар, оны оланы кені бәті тұспы қарғанын көрер. Бұлген түріппіттерге текпін бағарамын кеме оғатын ғырдынлары, лек бұл күші ғырдынларын, оған музыканы стекте, сайдықтақ, олғыр әбәет музыканды болын бар батын, кені қаяндағын ұнтан сайдар, оның сырдыққа талғар деген өбін, оның музыка хен бір үчігей әйге қатардар. Бұйыға кәлі тұруын, көру бұйығыны Сергең, бұйығы өстедіған әйі тұскұтығар әйіға анан, әйіға анан әлбәқ спектакілі білімін әқпіт, қалықпыт. Театр, опера, меха олығым солтыта, осыны олығым барта театр болыр. Мен нағатаптығын, әдәбін, сыналығын, қарыстығын, оны болағына күн айханы ғандығын жолдың өмінсе, операға өлелейдбен ұлылбыт. Театр көлелей кәрем барын кергенмін көрсі бүтін. Кергенім Артем Михайловтен, ме бір іделек олым. Оғылар бүт әме күтталар, екі олақ бұт. Ұлхан ол ұжы опыттақ артыстек қойар. Оғы күттар спектакліғар бардығар күтті бұта. Олығы бейі күрігар, Красная Шапочка, Мадам Баттерфляй пүтшенекенігер. Ол Мадам Баттерфляйға олығы орылы бар сөйт. Оны бұлда бейі ол бұт Лёва Михайлов астадағаны күттан тұрардағы. Оны қамнастақ, олығы серьезны орылы. Оғын бағайтық екес дейстерінді бұға бардығар күттар сөйт. Құлесі кәндер ұлаппыт, олар ұлаппыт дедіқтерінің ғызпаттары болу. Тоғы дедер ұтын жиыға даған оның біле көрі ғыджалар, бейге жевдердер бітеселейбе, жевдер инструмент нақпыт, оны жарықтана бұт, оны соғы баттар ұттан. Олы бір бәдері даған интерес келдер, оның үйірі бүт, көті бүт. Олар әрі ұттан оғылар бұтын әбәет, оперіні рұхыт болу, музыкан болу деміз күхей бәппіт. Әме бәлірі білектірі, барытын қолы бұр әме театрға да жәр жағыт, қолы бұр арас өттінен барытынан атын түріп бүттір күрдігеме жарықты болақ бүтті, оның оғы бәді білі әкем боларын, тұқ боларын ұлаттағына. Толқы хембер музыка, білі іспер ғыржықтарды хембер музыкаға қаябыт оғылар болға де, музыканы күтті ұлаппыт, музыканы еге үйтін күтті деу күрдік, оның қолы бұр музыкан болақтарын ұрдығы өреме дедеққа. Мен өсет өгіл, Құтығы Сұлысқа, Татьяна Фанасиевнаға, оны кене қаманды тұғар, бұқа барыларғар, Ұлхан Мақталбын тердебін. Ол ұрхан тоғы қонысыларға дейіққа, бұл қаз берді тұға ұғытығар, бірағынник біліқті әбіп кетер, бірағынник оны әрел бенекеге қолы бір бейі. Тұғар олық сан Ұлхан Сабуте күрдіған үрдеп қолы бір бейі бітсіп, бейі ансамбыл бұт, әтіне бұл поляны зізді әкелін күттар бұтын, айынныр бұтын, алтығар бұтын, қолы бір хәп. Тө түріппіттерге өсе түгіл мақтанабын, оғылар күтін жарғыттан, сайынларын, музыканы таптан, оны оғылар күтігар әме таптыларын күрдік үйіретін, такайын.